ano, wonton with rice. Ha? Ah, siopaw. 75 pesos po by 1. Siopaw. Ito siopaw na lang. Ha? Ano pang isa ka? Sige, yun na lang. Sige. Ito po. Stój! Thank you. Okay lang. Matigas. Fried na fried. Masyado na matigas. Fried na fried.
Magkawin BIR. Wala po to. Opo. Wala po kayong kunin. Meron po. Yung kulay dilaw lang po. Yeah. Opo. Pink. Receiving Ay, receiving copy lang po namin.